Kedamtang Chiti niphai 25 arni, arni kangsam porphai 2 along BJP East Karbi Anglong District asaihem along mass joining amei padoponsi kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council MAC akilik along songve pen karjapdun Niso Terangpi lapen alangliphan aning kachethe bang 7000 arat atum penpen BJP asong along chingbedun. BJP asong keklem kedam keme theklongsi Karbi Anglong atok ano arat atum BJP asong along kachingbedun asonsi do. Lasonsi kedamtang Chiti niphai 25 arni BJP East Karbi Anglong District asaihem along armu okso kachepa-ok amei dengponsi ke-ongdung arat BJP asong along chepa-okdun. BJP amei along BJP East Karbi Anglong District ameiphu Dhonsing Teron pen mei chepahemphuponsi kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council akilik along lakha 19 Dhansiri constituency along songve pen karjapdun Niso Terangpi lapen ari sangho bang 7000 arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen BJP aron atang pen dengponsi non kevangjilang arni BJP asong along keklem kedam rappetji aphan lamchak chipipon. Bangso amei along Diphu LA MLA Bidya Sing Engleng, Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC atum chetongdunsi bangso amei along ardi pidun. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mei along kaningjepon atengke kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along Dhansiri constituency songve pen kachepatedun Niso Terangpi along kacherapdun arat atum aphan an BJP asong along ning aklong pen dengponlo. Lapen non kevangjilang arni an keklem kedam rappetji aphan chiningripon. Lapen Dhansiri constituency arlo tovar me lang pen chenglok kachingthur ason kedo-an kipi kepachetang-etji aphan ta bangso amei along pen ningjepon. অঞ্চলৰ নিৰ্বাচনত, সেই নিৰ্বাচনৰ প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিছে নিৰ্দলীয় প্ৰাৰ্থী নিচো তেৰাংপি। প্ৰায় 700তকৈ অধিক, 7000তকৈ অধিক, 7000তকৈ অধিক তেখেতে ভোটাৰ লাভ কৰাইছে। তেখেতক যিমানখিনি ছাপোৰ্টাৰ লগত লৈ আমি আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি হৈ যোগদান কৰা হৈছে। আমি কাৰ্বি আংলং আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি তেখেতসকলক আমি আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। অহা লোকসভা নিৰ্বাচনত 3 ST parliamentary constituency চিটৰ পৰা বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰাৰ স্বাৰ্থত আৰু পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক আমাৰ 3 ST parliamentary কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ পৰা যিটো উপহাৰ এজন সাংসদ দিলে। Non puthot BJP asong along kachingbedun Niso Terangpi pen kopi aning kachethesi BJP asong along kachingbedun nangkok aputhak pherangke atum athengno nangkethandun alamthe arjupon sinang. কওকচোন, এই প্ৰসংগত আপুনি কি ক'ব আজি? আজি আমাৰ ধনশিৰি ৰাইজ যিমানজন ইয়াত জমা হৈছে, সকলোকে মই, মোৰ ছাপোৰ্টাৰ যিমান যি আছে, সিহঁতক মই পোনপ্ৰথমে সকলোকে মানে বহুত বহুত ধন্যবাদ জনাইছোঁ। কাৰণ সিহঁতে মানে যে সুখৰ দুখত হ'লেও মোৰ লগত আছে। আৰু এতিয়া আৰু মাছ জইনিং প্ৰগ্ৰামটো আৰু আমি মানে সকলো ৰাইজক মানে মই মোৰ ছাপোৰ্টাৰ মাত্ৰ এটা ফোন কল, কিছুমানক মানে হোৱাটছআপ গ্ৰুপ দিহে মানে কিবা খবৰ দি পেলাই হ'লেও সিহঁতে মানে মৰমৰ কাৰণে, মোক মৰম কৰাৰ কাৰণে সিহঁতে অহাৰ কাৰণে বহুত বহুত ধন্যবাদ। আৰু আশা ৰাখিছোঁ আৰু মই সিহঁতৰ কাৰণে মই সুখত দুখত বা যিকোনো আপদ বিপদো মই সিহঁতক আমাৰ সমষ্টিৰ কাৰণে, আমাৰ ৰাইজৰ কাৰণে মই থিয় হৈ দিম। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.